Tonight, we are proud to present, all the way from Wales, a talented young harpist. Please welcome Miss Nansi Richards. Mae cathod pen bont yn dal i fyw yn y braf. Do, mi, so, so, la, la, so, mi, do. Dwi wedi cael lle mewn sioe yn y West End. You know, I never knew that traditional Welsh melody, Moliannwn, until I came to America. Ond dwi'n misio byw mewn carchar wedi chyd oes.